Tē ʻere ra tātou te one. Tē vai parauhia ra e, te pae tātahi nō Matavai. ʻŌna te mea rarahi roa e ʻōna i Tahiti. ʻAita rātou haʻapeʻapeʻa ra tē ʻere ra tātou te fenua, te vai one. I te pae tahatai nō Matavai i Mahina, i roto noa i nā piti hepetoma i haere mai tātou, hau i te 30 mētera one tei pau i te miti, ʻia ʻore ʻia ʻimihia te tahi mau rāveʻa e riro te mau fare i te pae miti i te vāvāhi atoʻahia. Tē peʻapeʻa nei te taiete Hello Scout, taiete e hōroʻa tārahu nei tāna mau faʻaoraaʻa piti huira i te hoani, te tumu tē rahi noa atu ra te taʻata e rave nei i te mau ʻohipa ʻino, e ʻeiāhia teie mau faʻaoraaʻa, ʻiritihia te mau ʻāfata putu uira, tātaratara atoʻahia te tino, hou ʻa faʻaruʻe ai i roto i te nātura. I te mahana mātāmua nō Māti, 15 te moni tārahu nō te mau pahi tāʻie tāʻamuhia i niʻa i te ua hau nō te Marina Tai nei Punaʻauia. Faʻaotiraʻa teie nō roto mai te faʻatereraʻa hau te fenua e te faʻatereraʻa o te ua hau, te mea ʻia peʻapeʻahia nei e te mau fatu pahi tāʻie rātou iho ā rā, e ora tāmau ra i niʻa i tō rātou mau pahi tāʻie. ʻOutou e naeʻahia atu ra i teie haʻapurororaʻa Tino TV, fāriʻi mai ia i te hei nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie pō mahana piti, 20 nō teie ʻāvaʻe nō Fepuare. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou mai tāʻu i faʻahiti atu nei i te ʻōmuaraʻa o tā tātou nei mau upoʻo parau, tē peʻapeʻa nei te taiete Hello Scout, taiete teie e hōroʻa tārahu nei tāna mau faʻaoraaʻa piti huira i mua iho ā rā i te mau ʻohipa ʻiʻino e ravehia ra e te tahi mau taʻata, e ʻeiāhia teie nei mau faʻaoraaʻa piti huira, tātarahia te ʻāfata putu uira, tātara atoʻahia te tino hou, teie mau faʻaoraaʻa ʻa faʻaruʻehia ai i roto i te nātura. E ʻia au i te faʻatere nō teie nei e taiete, mai te peu noa atu, e ʻūʻana noa atu teie ʻohipa, e riro tāna taiete i te ʻōpani, haʻapāpūraʻa Vaitiare Nauta. Teie te huru o te mau faʻaoraaʻa piti huira i ʻitehia mai i te aroā nō Titioro. E mau faʻaoraaʻa o tē vaihohia nei i te vāhi taʻata, tā ʻoe noa te tārahuraʻa, faʻahoro, e vaiho atu ai i te vāhi tāpaeraʻa. Nō vetahi rā, ʻaita te reira e faʻaturahia nei, inaha hoʻi ʻua tae roa i te tātara mai i te mau mauihaʻa i niʻa i teie pereʻoʻo. ʻUa ʻite mātou e faʻaʻohipahia teie mau putu uira i niʻa i te mau pereʻoʻo taʻataʻahi o tei tātaʻihia. E mea pinepine tā mātou mau rave ʻohipa e ʻite i teie mau pupu taʻata faʻahoro pereʻoʻo taʻataʻahi. ʻAita rātou e faʻaea ātea roa. Tō pihaʻi iho noa mai, mea tere teie mau faʻaoraaʻa i roto i te mau aroā, nā te hōʻē noa taʻata ʻua ʻite i te hāmani pereʻoʻo e rave i teie mau ʻohipa. Toru matahiti te haʻamouraʻahia mai teie taiete, 10 rave ʻohipa o tāna i te hepu nei, topa te morare. Mai te 100 faʻaoraaʻa piti huira, i te matahiti 2021, 70 teie e tere noa ra. C'est dur parce que c'est une perte de temps. E ʻere te mea ʻōhie, e pau tō mātou taime, mea huru fifi hoʻi e fānaʻo i teie mau mātini, e tē tāmata atoʻa ra mātou i te faʻatiani i teie mau rāveʻa ʻāpī i te fenua nei, nō te ʻaro i te taupupūraʻa pereʻoʻo. E hiʻo-anaʻe-hia i teie mau rāveʻa tūʻinohia e te taʻata, e mea peʻapeʻa mau. Par des personnes, bah, c'est vrai que ça fout un petit coup au moral, quoi. On souffre beaucoup de cette situation. Mea māuiui roa nō mātou teie ʻohipa. ʻA toru matahiti mātou i te hōroʻaraʻa i tō mātou taime, mai te monirē i te tāpati nō te tauturu i te mau taʻata, te mau piahi, te mau tāʻatiraʻa pāruru nei i te Aro Teimareva. ʻUa hinaʻaro mātou e rave i te ʻohipa nā muri i te mau hōtēra, e faʻatupu i te ʻohipa nō te uʻi ʻāpī. E mai te peu e tāmau noa teie mau ʻeiāraʻa i roto i nā toru ʻāvaʻe i mua nei, ʻaita faʻahou e faʻaoraaʻa, ʻaita e ʻohipa, e ʻōpani hoʻi ia mātou i te taiete. Société, on met la clé sous la porte. ʻIa ʻite mai tātou, ʻaita e parau pārururaʻa tō teie mau faʻaoraaʻa, ʻua tiʻaturi te fatu taiete i te feiā tārahu nō te rave maitaʻi i teie mau pereʻoʻo piti huira. Nous, on a investi dans de la sécurité pour nous. ʻUa tuʻu mātou i te mau rāveʻa nō te pāruru i tā mātou mau faʻaoraaʻa, nō te mea ʻua ʻite mātou e vai noa rātou i rāpae. ʻAita rā hoʻi te reira i faʻaʻōtohe i te feiā ʻeiā. Nō reira, e mau haʻamāuʻaraʻa faʻahou teie, terā rā e taui te hiʻoraʻa a te mau rātere e te taʻata nō te fenua nei. Aux Polynésiens et aux touristes qui venaient. Ei faʻahoperaʻa, ʻaita te taiete i haʻamaoro, ʻua tuʻu i te tahi mau hororaʻa i te ʻāua mūtoʻi nō Punaʻauia, Faʻaʻā e i Papeʻete, mua i te ture, toru matahiti fare tāpeʻaraʻa te utuʻa nō te ʻohipa ʻeiāraʻa. Te tahi parau atoʻa nā tātou, tē peʻapeʻa ra te mau fatu pahi tāʻie, rātou iho ā rā e tāʻamu ra i niʻa i te ua hau nō te Marina Tai nei Punaʻauia, rātou atoʻa hoʻi tei faʻariro roa i tō rātou pahi ei vāhi nohoraʻa tāmau nō rātou, inaha ʻia tae te mahana mātāmua nō Māti, e 15 te moni tārahu nō tō rātou pahi, te tāʻamuraʻa i niʻa i te ua hau i Marina. Faʻaotiraʻa teie nō roto roa mai te faʻatereraʻa hau te fenua, e tae noa atu hoʻi te faʻatereraʻa nō te ua hau nō Papeʻete, mai tei tātarahia mai e Esther Paro Cordet. Hau atu 20 matahiti tō Stéphane ora-noa-raʻa i niʻa i tōna pahī, e tē faʻaara nei tōna mau hoa, e maraʻa te tārifa o te taʻamuraʻa i teie nei. Bah, qu'on passe à un tarif. Moni haʻihaʻi roa parau mau tā mātou e ʻaufau nei, ʻoia hoʻi, 15 tauatini farāni te ʻāvaʻe i te taʻamuraʻa, e mā te ʻore mātou i faʻaarahia. Tē vai ra te hōʻē ture ʻo tei faʻaoti, e ʻaufau vau 74 tauatini farāni, ʻoia hoʻi, hōʻē maraʻaraʻa i te faito 400 i niʻa i te 100, e ʻohipa maʻamaʻa. L'arrêté du gouvernement va multiplier par cinq. Te faʻaueraʻa mana a te hau fenua, e tātaʻi pae ʻoia i te moni ʻāvaʻe nō te nohoraʻa i niʻa i te pahī. Mai te 20 tauatini farāni, e maraʻa roa 100 tauatini farāni. Tē mata-ʻē-hia ra te mau horo pahī ʻia tātaʻi pae anaʻe hia. Tē parauhia mai ra, ʻaita mātou e hinaʻaro ia ʻoutou. C'est un message très clair pour leur dire, ben, on veut plus de vous. Tē faʻaineine ra te tāʻatiraʻa nō te ʻaro i te faʻaotiraʻa a te Port Autonome nō Papeʻete noa atu, e ʻere teie maraʻaraʻa i te mea teiaha, i au te faʻaueraʻa ture. Te tārifa i te ʻāvaʻe nō te taʻamu nō te mau pahī tino hōʻē faʻarirohia ei nohoraʻa, tei te faito 250 i niʻa i te 100. E 150 i niʻa i te 100 nō te mau pahī tauʻati. I te Port Autonome, tē faʻaara nei te faʻatere, 18 matahiti teie nei, ʻa tahi faʻahou ra haʻamaraʻahia ai te tārifa i te uāhu nō teie. ʻAita i tātaʻi pae, ʻua tātaʻi toru noa rā. E ʻaita te tōmite e tīahi ra i teie mau taʻata, e ora nei i niʻa i tō rātou mau pahī. C'est pas de faire partie, c'est... ʻAita mātou e hinaʻaro e faʻatea ia rātou. Tē manaʻo ra te tōmite, hōʻē uāhu nō te fāriʻi i te mau pahī, e nō te faʻaʻohu. Tē vai nei teie mau pahī, ʻua mātahitihia rātou i niʻa i te uāhu. Tē nā ʻō nei te tōmite, ʻaita vau i te hāti i te taʻata. Teie rā, ʻia ora anaʻe te taʻata i niʻa i te uāhu, mea moni aʻe nō rātou i te mau pahī e rātere noa. Cher que les gens qui passent. Mai te mea ʻua maraʻa te taʻatoʻaraʻa o te mau tārifa, eʻita te mau pahī i raro mai 24 ʻāvaʻe e ʻaufau i teie mau tārifa, e mea rahi aʻe rātou. Nō te Port Autonome, mea māmā aʻe tāna mau tārifa, ʻia faʻaauhia i te mau tārifa o te mau uāhu nō Taratoni. Faʻaʻite mai nei tātou i teie nei te parau nō te mau ito, e maraʻa noa atu ra tōna parau i ō tātou nei inaha, i te matahiti 2022 ra, ʻua haʻamauhia te parau nō te ito faʻatoʻetoʻe nō raro mai te miti, ʻoia hoʻi te SUAC, e faʻaʻohipahia i te fare maʻi nō Taʻaone. I teie mahana, ʻua matara mai teie ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi, haʻamau i te mau paepae ito mahana i te mataʻeinaʻa, ʻaore rā teie faʻanahoraʻa pūtū uira ʻia parauhia, e pēnei aʻe i teie mau tau i muri nei, e tiʻa mau Pōrīnetia i te pae nō te faʻaʻohiparaʻa i te ito ʻāpī. Haʻapāpūraʻa a Mere Teato. I te matahiti 2022, i Pōrīnetia Farāni nei, 92 i niʻa i te hānere te faito o te ito e hāmanihia. Tē faʻaʻohipa pinepine nei te fenua i te mōrī, hāponohia nā te ara mai, e te mau ito nātura mai te pape, te mahana tae noa atu i te SUAC. Taiʻohia 334 tauatini tane mōrī ʻārahu ʻaita i tauihia, ʻua maraʻa roa te faito o te taʻatoʻaraʻa o te mau ito mau ʻore, 7 i niʻa i te hānere. En 2022, un chose. I te matahiti 2022, te ʻohipa e tiʻa e tāpeʻa mai, te parau ia nō te faʻahoturaʻa i te ito ʻāpī. ʻA tau noa matahiti, ʻua maraʻa roa tōna faito, nō te ito uira faʻaʻohipahia i te pape. Grâce notamment à l'hydroélectricité. I te mau matahiti atoʻa, te mau pereʻoʻo e faʻaʻohipa rahi roa i te ito mōrī. 54 i niʻa i te hānere te faito inaha. I te matahiti 2021, e 13 noa aʻe i niʻa i te hānere. Matahiti 2022, i niʻa i te 377 mirioni rītera mōrī ʻārahu. 217 mirioni tē faʻaʻohipahia nei nō te faʻaʻī i te mau tura mōrī. Te tereraʻa pereʻoʻo atoʻa te tumu o te haʻaviʻiviʻi rahiraʻa o te reva. Tau taime tō te mau tiʻa poritita ʻimiraʻa i te mau rāveʻa nō te pārururaʻa i te ʻaru tei māreva nō te tāpura matahiti 2022, 2023. Moi, je milite surtout pour des actions plus politiques, en fait. ʻAro i te pae poritita, terā tāʻu tuhaʻa, te tahi hiʻoraʻa, tauturu i te faʻahoturaʻa i te purōmu pereʻoʻo taʻataʻahi. ʻIa nahonaho te mau ʻutuāfare nō te ori haere. E nehenehe atoʻa e feruri i te hōʻē pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e purōmu pāpū tōna, nōna anaʻe terā purōmu. ʻAita ʻōna e maumau, e tāpae iho ā i te hora tāpaʻohia. Nō te mau tereraʻa manureva, haʻafaufaʻa mātou te tereraʻa nā te mau motu. Mea iti aʻe te mau viʻiviʻi i te mau manureva e rere nā te ara. E mau rāveʻa teie i ferurihia, teie nei nā te mau tiʻa mana ia te reira e haʻamau roa atu. E ʻōmuaraʻa noa rā te reira nō te haʻamata i te tāpura ʻohipa pārururaʻa i te ʻaru tei māreva, ʻoia hoʻi e haʻatopa te faito o te viʻiviʻi e vai nei i roto i te ārea mataʻi o te fenua, ʻia tae te matahiti 2030. Haere tātou i teie nei i te ʻōtuʻe nō Mātāvai Mahina, inaha i muri aʻe te vero ua, te mataʻi, e te miti i faʻaruruhia e tātou i te mau taime i haerehia mai, 30 mētera one o te pau, i te pae tātahi o te pau i te miti, te fifi rahi teie mahana, ʻa te mau ʻutuāfare ia e noho ra i te pae tātahi. ʻUa vāvāhihia tō rātou mau patu, e pāruru ra ia rātou, e ʻia ʻore te tahi mau rāveʻa e ʻimihia nō rātou, e riro atoʻa tō rātou fare i te vāvāhihia i te miti, tumu parau ā tei haʻapaʻohia mai, Merete Ato. Matahiti 1995, terā te hōhoʻa o Māhina. Teie mahana, ʻua pauhia te one i Matavai. Nō te feiā e noho nei i teie vāhi, i roto i nā piti hepetoma i maʻiri, piri i te 30 mētera o te fenua, tei moʻe i roto i te miti. Te fifi ā rā mai te ʻare. E te hepetoma maʻiri aʻe nei, tā mai te mataʻi, te ua, e te miti. E toru fifi tā mātou i ū, pauroa te matahiti. Te ʻāvaʻe Novema, haere mai ʻāvaʻe Tītema. Terā noa tā mātou fifi, ʻaita rā mātou tāʻuahia mai ra. Tē ʻite mata nei mātou i te miti i te faʻaʻino atu ra, e ʻere roa mai teie te huru i terā ra tau. Mea ātea faʻahou te miti i tahatai. ʻIa pūai anaʻe te ʻare, pūai atoʻa te faʻaʻīraʻa. ʻUa tāmata mātou i teie nei te tauturu i te ʻoire, te hau fenua, e te hau farāni atoʻa, mea fifi roa nō mātou. ʻUa ani atoʻa mātou te tauturu o te mau taiete pāruru, ʻaita hōʻē noa e pāhonoraʻa. Faʻaitoito noa ia mātou ia mātou iho. Mai tōna neʻineʻiraʻa tō Roʻo iti oraraʻa i te tuhaʻa nō Matavai, e ʻita ʻōna i manaʻo e maruaroa tōna fare. ʻUa haere ʻo faʻaheʻe e piti hepetoma maʻiri aʻe nei, te tupuraʻa mai te vero nā. ʻAita tēnā fare e fifi ra. Nō te mea te one, 30 mētera, teie nei hōʻē noa mētera. E tāhuri tā fare. Nō reira ʻo Pereira Moe Taima, āfea tātou fārerei. ʻIa ʻite ʻoutou e reva atu terā fare a te taureʻareʻa i roto i te miti. Tamariʻi Tahiti terā. Tamariʻi nō te fenua. ʻEre taʻata ʻē, ʻere terā tere, taʻata nō Māhina. Taʻa ʻē noa atu te mau fifi e roʻohia ra te mau ʻutuāfare e aha te mau rāveʻa nō rātou i teie mahana. I te pae o te mau ʻaivānaʻa, te tumu i pauhia ai te one, nō te mau paturaʻa ia. C'est un gros événement qui va modifier la plage. ʻIa tupu noa atu te tahi vero pūai, mai te peu ʻaita te tahatai i haʻutihia, e tere te one, e ʻita rā ʻoia i varavara. Mai te peu rā, ʻua patuhia te ʻōfaʻi, ʻaore ia ʻua tīmāhia, e ʻita te one e hoʻi mai tōna vairaʻa. Nō te tāpeʻa i te one tahatai, tītauhia e tanu i te mau tumu rāʻau, ʻaore ia, e tuʻu i te tahi mau poito nō te tāpeʻa i te mau ʻare, ʻeiaha ʻia ʻohi i te one. E ʻia ʻore tō tātou mau pae tahatai ʻia moʻe, tītauhia e fāriʻi i te mau ʻōtiʻa, mai te hōʻē ʻohipa e haʻutiʻuti nei, ʻeiaha rā mai te hōʻē rēni pāpaʻihia i niʻa i te hōʻē puta. Quelque chose de fixe comme une limite sur un plan. E ʻita atu rāveʻa nō te feiā i ʻere i tō rātou nohoraʻa i te pae tahatai. Nuʻu i te tahi atu vāhi pāutuutu maitaʻi, ʻa tīaʻi atu ai te hiaʻai mau o Māmā Nātura. Terā faʻaea noa tātou i niʻa i te miti, tē vārua ra tātou i te taime i te motu nō Raʻiroa, teie te piti raʻa te mahana tupu ai teie tataʻuraʻa Air Tahiti Raʻiroa Hōrue, e aha te huru nō te mau vāveʻa i teie mahana, ʻo vai mā te mau ʻaito tei matara mai i teie mahana, tē fāriʻi ra tātou i teie taime ia Davidson Bennett. ʻIa ora na Turiano, tō te ao māʻohi, māuruuru i te fārereiraʻa i teie nei pō. Nō te piti o te mahana tataʻuraʻa, o teie nei tataʻuraʻa Hōrue, te Air Tahiti Raʻiroa Hōrue, tei tupu i teie poʻipoʻi nei, hora 7 i te ʻāfa i te haʻamataraʻa, ʻaita i toʻo maoro i te pāpaʻiraʻa, ʻua ravehia mai te mau ʻānaʻiraʻa piti, round 2 paʻi ʻia parauhia, e nō te tātararaʻa mai te mau ʻaito nō roto i teie nei mau ʻānaʻiraʻa, e ō atu ʻoia rātou i roto i te ʻānaʻiraʻa toru e tupu ia i te mahana nō ananahi. Hora 7 i te ʻāfa te haʻamataraʻa, hora 10 te tāpeʻaraʻahia i te pae o te mau Hōrue. Hoʻi faʻahou mai nei te mau ʻiri faʻaheʻe, bodyboard, ʻia parauhia i te hora 2, e ʻaita i toʻo maoro aʻenei, hora 3 i te ʻāfa i te tāpeʻaraʻahia teie nei mahana tataʻuraʻa nā tātou. ʻUa matara mai te mau ʻaito mai ia Nicolas Richard, tei rave mai te tahi mau ʻare maitaʻi roa, tei ō atu i roto i teie nei mau ʻare, e te vai atoʻa ra ʻo Jackie Hutia, tē ō atu ʻoia, rāua toʻopiti atoʻa e ō atu ʻoia i roto i te mau ʻānaʻiraʻa toru, round 3, ʻia parauhia i te pae o te ʻiri faʻaheʻe, ananahi ia te ʻohipa a tupu ai. ʻAita rā teie nei faʻanahoraʻa e haʻapūrorotiʻahia atu ananahi poʻipoʻi inaha, e tē vai ra te tahi taime faʻafaʻaearaʻa e tiʻa ʻia ravehia nā mātou te mau rave ʻohipa nā Tino TV, ʻa mahana maha roa ia mātou ʻa hoʻi mai ai nō teie nei mau haʻapurororaʻa tiʻa, i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata, i niʻa atoʻa ra i te ʻapi Facebook, e te natireva a Tahiti Nui Télévision. Mahana maha roa ia tātou e fārerei faʻahou ai, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa mai, e haʻapuroro-tiʻa-hia atu teie nei mau tuhaʻa hopeʻa i niʻa ia i tā tātou nei ʻāfata teata. Mai Raʻiroa nei, Davidson Bennett, nā Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi Davidson Bennett nō teie mau haʻapāpūraʻa. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa tei te fenua nei, te hōʻē pupu faʻanaʻanatae, e mai te mau taʻata tahutahu ānei, ʻoia hoʻi nō roto mai rātou i teie pupu Les Stars de la Magie, pupu teie ʻo tei tū i te roa i te fenua Farāni, e tupu tā rātou mau faʻanaʻanataeraʻa i te fare Tauhiti Nui, mai teie rā tōna faʻanahoraʻa, piti faʻanaʻanataeraʻa tārenahia i te mahana pae 24 nō fepuare, e toru faʻanaʻanataeraʻa tārenahia i te mahana maʻa 25 nō fepuare, 1 hora e te ʻāfa te maoro ia nō teie mau faʻanaʻanataeraʻa nā rātou. Haʻamata te mau faʻanaʻanataeraʻa i te hora 5 i te ahiahi. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Nicolas, e hurihia mai tōna mau manaʻo e Naya Bennett. J'ai eu la chance de tester. ʻUa tāmata roa vau tāʻu mau haʻuti Mātuitama i niʻa i te pahi Gauguin atoʻa, e ʻua taʻa iho iāʻu e mea au roa nā te māʻohi i te huru faʻanaʻanataeraʻa. Nā reira vau te feruriraʻa ē, nō te aha paʻi e ʻore ai e nehenehe e faʻatupu i te tahi faʻaʻiteʻiteraʻa, e mea rahi te mau rahuʻa i roto i ʻō nei i te fenua nei. Tē vai ra tā ʻoutou heiva i te mau matahiti atoʻa, e nō te aha e ʻaita e nehenehe e faʻatupu atoʻa teie faʻaʻiteʻiteraʻa, Stars de la Magie, i te mau matahiti atoʻa. ʻUa pāpū e mea rahi te taʻata i tāpapa mai i teie faʻanahoraʻa. Tā mātou i teie nei, te faʻaʻoaʻoaraʻa ia rātou i te hōroʻa atoʻa i te hinaʻaro i roto ia rātou, e ʻia hoʻi faʻahou mai i teie matahiti i muri nei. La nouvelle édition l'année prochaine. Terā hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi i roto noa maʻa taime iti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, pārahi noa i roto i te hau e te here, e mai te peu hoʻi mā te tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora, tāmāʻa maitaʻi. Fārerei ā tātou ānahe pō, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.